سيدنا محمد وآل محمد اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa ala alihi washabbihi ajma'in. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal izzati lillahi rasul mu'minin. Allahumma ghnina bi halalin haram min siwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya wahid ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Fa ya ibadallah ittaqullaha usikum wa iyaya bittaqullah faqad fazal muttaqun. Allahumma ta'ala inna hikmataka wansur alaina min hazamatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu su'a ya Allah. Bismillah ma sya'allah makana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanat. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inni as'aluka bi barakatiha syarifah anta malanya. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah jumpa lagi untuk pengisian maghrib. Mudah-mudahan pengisian yang sebentar ini dapat kita bawa menghadap Allah SWT besok di Yaumul Mahsyar. Kita mulakan surah Al-Fatihah insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina InsyaAllah sebelum tu kita share kat status kita dulu insyaAllah. Mohon share. Mohon share, sama-sama share. Mohon share insyaAllah. Okey, kita sambung terus. Lama tak guna Tanbihul Ghafilin insyaAllah. Tajuk sabar menghadapi bala. Sabar menghadapi bala dan kesukaran. Siapa yang di kitab boleh buka Tanbihul Ghafilin muka surat 269, kitab baru insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sabar menghadapi bala dan kesukaran. Abu Laits As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, Ya ghulam, ala u'allimuka kalimatin ya yanfa'uka Allahu bihinna. Qultu bala ya Rasulullah. Qala ihfazillah ihfazillah tajidhu amamaka. Ta'arraf ilallahi fil rakhai ya'rifka fis siddaqi iza sa'alta fas'alillah wa iza ista'anta fasta'in billah. qad
jaffal qalamu bima huwa ka'innun falau annal khalqa kullahum aradu an ya'fa'uka bi syai'in lam yuqaddirhu Allah laka lam yaqdiru alaihi wa in aradu an yadurruka bi syai'in lam yaktubhu Allah alaika lam yaqdiru alaihi i'malillahi bisyukri wal yakini wa'lam anna fis sabri ala ma taqbarahu khairan kasira wa anna an-nasra ma'as sabri wa anna al-faraja ma'al qarbi wa anna ma'al usri yusra. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hai anak, sukakah saya ajarkan kepadamu beberapa kalimat, semoga Allah memberi manfaat bagimu. Jawab Ibnu Abbas, baiklah ya Rasulullah. Nabi SAW bersabda, jagalah perintah Allah, nescaya Allah menjaga padamu, dan jagalah larangan Allah, kerana Allah selalu di hadapanmu. Mendekatlah kepada Allah di waktu ringan senang, nescaya Allah menolongmu di waktu kesukaran. Jika engkau minta, maka mintalah kepada Allah, dan jika minta tolong, mintalah tolong kepada Allah. Telah kering apa yang ditulis oleh kalam dalam lauh mahfuz tentang apa yang akan terjadi hingga hari kiamat. Maka kalau umpama makhluk semuanya akan berbuat sesuatu yang berguna bagimu, yang tidak ditakdirkan Allah bagimu, maka mereka tidak dapat berbuat itu. Demikianlah pula jika mereka berusaha akan mengganggu engkau dengan sesuatu yang tidak ditakdirkan Allah atasmu, tidak dapat mereka berbuat itu. Beramallah kepada Allah dengan syukur, yakin dan ketahuilah bahawa sabar menghadapi sesuatu yang tidak menyenangkan itu sangat baik, dan kemenangan itu berserta kesabaran. Kelapangan itu di samping kesukaran, dan bahawasanya tiap-tiap kesukaran pasti akan ada kelapangan dan keringanan. InsyaAllah. Tak dengar suara. Cek balik suara. Kak Pening tak dengar suara. Mohon komen. Dibangi clear. InsyaAllah. Mohon. Mungkin internet kot. Ya. Mungkin hujan lebat di Pening. InsyaAllah. Doa-doa. Saya ulang balik, ya. Sabar menghadapi bala dan kesukaran. Ya, Rasulullah SAW bersabda, kita ulang balik, ya, panjang hadis Rasulullah SAW. Hai anak, sukakah saya ajarkan kepadamu beberapa kalimat, semoga Allah memberi manfaat bagimu. Jawab Ibnu Abbas, baiklah ya Rasulullah. Nabi SAW bersabda, jagalah perintah Allah, nescaya Allah menjaga padamu. Ya, yang pertama dipesankan oleh Rasulullah SAW kepada Abbas, ya, Ibnu Abbas. Yang pertama, ya, untuk kita juga. Yang pertama iaitu jagalah perintah Allah, nescaya Allah menjaga padamu. Allah, jaga perintah Allah. Kita ikut perintah Allah Ta'ala, pasti Allah jaga kita. Sebab tu jangan bimbang pasal apa? Pergantungan kita hanya pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jagalah perintah Allah Ta'ala. Jaga solat kita, jaga puasa kita, jaga adab kita, jaga akhlak kita, jaga Quran kita. Al-Quran Allah dah hidangkan, hebat sekarang ni. Ya, maksudnya kita tak boleh tinggalkan. Ya, maksudnya jaga perintah Allah. Ya, jagalah perintah Allah Ta'ala, nescaya Allah menjaga pada kita. Dan jagalah larangan Allah, kerana Allah selalu di hadapanmu. Jangan rasa Allah tak nampak
Allah nampak. Ya. Maksud ayat ni, jagalah larangan Allah. Ya. Jagalah larangan Allah kerana Allah selalu di hadapanmu. Maksudnya kita belum sampai, Allah dah tahu dah. Ya. Janganlah buat maksiat. Berhentilah buat maksiat. Apa yang dilarang, tolong berhenti. Dah tahu dah benda yang haram, jangan buat. Ya. Dah tahu daging haram, jangan makan. Itu contoh. Ya. Dah tahu dah kita nak bagi, nak meniaga benda yang halal. Ya. Asalnya makanan yang halal, kenapa kita nak jadikan haram? Kenapa nak meniaga yang haram? Tak malukah kita dengan Allah Ta'ala? Ya. Tak malu kita dengan Rasulullah? Ya. Dah ditulis dalam Quran, bukan tak ada. Ini kena renung kita, larangan Allah Ta'ala. Meniaga cari yang halal. Pastikan makanan kita halal. Itu penting. Pasal apa? Portion yang dari darah untuk kita ialah makanan kita. Tolonglah malu dengan Allah Ta'ala. Malu dengan manusia, kemudian malu dengan Allah Ta'ala. Bila ada malu dengan Allah Ta'ala, insya-Allah dengan makhluk lain pun kita malu. Tak berani kita nak meniaga, tak berani kita nak cari yang haram. Jagalah perintah Allah Ta'ala, Allah jaga kita. Kedua, jagalah larangan Allah kerana Allah selalu di hadapanmu. Kemudian, mendekatlah kepada Allah di waktu ringan senang. Nescaya Allah menolongmu di waktu kesukaran. Tu, nampak? Hebatnya, sayangnya Allah Ta'ala. Bila dekat dengan Allah Ta'ala, besok di waktu kesusahan, kita lagi hebat dekat. Allah dekat dengan kita. Waktu kesukaran, Allah datang pada kita. Bukan sukar. Waktu senang pun Allah dekat kita. Waktu sukar lagi dekat Allah Ta'ala. Pastikan kita dekat dengan Allah Ta'ala. Itu. Ya. Jika engkau minta, maka mintalah kepada Allah. Dan jika minta tolong kepada Allah Ta'ala. Itu pasti. Ya. Dah ada dalam ayat Al-Quran. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya. Nasta'in maksudnya apa? Tempat kita minta tolong adalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hujan lebat di Kelantan, ya. Tak dengar lagi suara. Cek balik suara. Mohon cek. Komen. Sayang Allah Ta'ala. Dekat dengan Allah Ta'ala. Besok waktu kesusahan. Mungkin lain, insyaAllah. Mungkin lain kot. Mungkin lain kot, insyaAllah. Tolong cek suara. Al-Fatihah. Okey, ya. Saya ulang balik. Ya, jika jagalah perintah Allah, nescaya Allah jaga padamu, dan jagalah larangan Allah kerana Allah selalu di hadapanmu. Dekatlah kepada Allah di waktu ringan senang, nescaya Allah menolong kamu di waktu kesukaran. Jika engkau minta, maka mintalah kepada Allah, dan jika minta tolong, mintalah tolong kepada Allah. Itu. Hari-hari kita minta dalam Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mohon terus kepada Allah Ta'ala. Ya, jangan takut, jangan kita bimbang, jangan kita malu. Terus, bukan minta dengan orang, minta dengan yang cipta kita. Telah kering apa yang tulis dalam kalam, oleh kalam dalam Lauh Mahfuz tentang apa yang akan terjadi hingga hari kiamat. Maka kalau umpama makhluk semuanya akan berbuat sesuatu yang berguna bagimu, yang tidak ditakdirkan Allah bagimu, mereka tidak dapat berbuat demikian. Semuanya bergantung pada Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah kata ya, habis terjadi. Kalau tidak, tidaklah. Maksudnya orang mati. Ya? Kalau dah berumur, tak mati-mati, memang tak mati. Pasal apa? Dia tak cukup masa lagi. Tak sampai masa lagi. Demikian pula jika mereka berusaha untuk akan mengganggu engkau dengan sesuatu yang tidak ditakdirkan Allah atasmu. Tidak dapat mereka berbuat itu.
Macam mana hebat pun nak diganggu, tapi Allah kata tidak, dia tidak boleh. Tu. Maksudnya cari Allah Ta'ala, jagalah Allah Ta'ala. Beramallah kepada Allah dengan syukur dan yakin, dan ketahuilah bahawa sabar menghadapi sesuatu tidak menyenangkan itu sangat baik. Bila menghadapi kesukaran macam sekarang ni, macam-macam Allah cuba kita, macam-macam Allah uji kita, kita yakin itu ujian Allah Ta'ala. Apa yang ada, kita terus beramal, terus ada bab syukur. Jangan kita komplain, jangan kita komen. Mohon terus kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan kemenangan itu berserta kesabaran. Hujung yang manis tu pasti ada bab sabar. Sabar memang hebat. Dan kelapangan itu di samping kesukaran, dan bahawasanya tiap-tiap kesukaran pasti akan ada kelapangan dan kerekanan. Tiap-tiap yang sukar, hujungnya ada bab ringan, ada bab kemanisan. Contoh simple aja, kita berpuasa sunat, contohnya Isnin ataupun Khamis, payah tuan-tuan, tapi cubaan tu memang dahsyat lah. Macam-macam cubaan, bukan cubaan di tengah gurun, tak, cubaan di tengah makanan yang banyak, itu pun hebat. Tapi kita boleh sabar, perit, azab, menahan makanan nak masuk ke tekak. Allah, tuan-tuan, cubaan, kena pula time cuti-cuti hujung-hujung tahun, macam-macam makanan, kita cuba nak puasa sunat. Bila sabar, memang pahit awal-awal ni, tapi hujungnya bila azan maghrib, waktu berbuka puasa, hujung tu ada bab kemanisan. Kena-kena kita. Abu Laid As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Al-Amsi, dari Khattab, dari Khattab dan Anbasha, dan kira-kira 50 guru yang meriwayatkan keterangan ini. Dari Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu berkata, ingatlah daripadaku 5, ingat 2 dan 1. Maksudnya apa dia? Ingatlah, jangan ada seorang takut kecuali kepada dosanya, dan jangan mengharap kecuali kepada Tuhannya, dan jangan malu jika tidak mengetahui untuk belajar, dan jangan malu jika ditanya sesuatu yang tidak diketahui untuk menyatakan tidak mengetahui. Dan diketahuilah bahawa sabar itu dalam segala hal bagaikan kepala di badan. Maka bila kepala terlepas dari badan, rosaklah badan. Demikian pula bila kesabaran itu terlepas dari suatu hal, maka rosaklah hal keadaan itu. Saya ulang balik. Ingatlah, jangan ada seorang takut kecuali kepada dosanya, dan jangan mengharapkan kecuali kepada Tuhannya. Jangan ada seorang takut kecuali kepada dosanya. Pasal apa? Kita berbuat dosa bukan dengan dosanya kepada Allah Ta'ala. Yang cipta kita tu kita buat dosa. Itu yang kita bimbang. Pasal apa? Ada balasannya. Ada balasannya. Allah, dosa tu hebat, memang hebatlah dia punya balasannya. Kalau buat pahala ni yang hebat. Tapi kalau dosa yang hebat, tak ada tempat lain, neraka tempat dia. Tu. Sebab tu satu hari kalau boleh mohon, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. 7 kali. Dalam kitab lama ditulis ini, 7 pintu neraka sedang standby untuk menunggu kita, untuk menyedut kita. Sebab tu, ingatlah, jangan ada seorang takut kecuali kepada dosanya. Kepada siapa kita buat dosa. Dan jangan mengharap kecuali kepada Tuhan. Manusia kita tak boleh harapkan. Anak ke, isteri ke, suami ke, cucu ke, adik-beradik ke, kita tak boleh harap. Yang paling hebat kita harap ialah kepada Allah Subhanahu. Yakin itulah tempat kita bergantung.
Dan jangan malu jika tidak mengetahui untuk belajar. Jangan malu jika tidak mengetahui untuk belajar. Quran, kita mengaku Islam, kita mengaku inna dina indallahi Islam, tapi malu nak belajar Al-Quran. Allah, tuan-tuan, apa yang kita nak jawab dengan Allah Ta'ala nanti? Masalahnya kita malu tidak mengetahui untuk belajar. Belajarlah. Saya dah jumpa dah orang yang malu nak belajar, takut tengok kerjakan orang, takut diejek orang. Akhirnya dah sampai ketua tak berpeluang mempelajari Al-Quran. Malu punya pasal. Akhirnya dah berumur tak terdaya nak baca Al-Quran. Boleh peluk je Al-Quran, baca tak terdaya. Bukan tak terdaya, tak boleh baca. Dia masih berdaya lagi, tapi baca tu tak boleh. Tu kerugian yang amat besar. Dan jangan malu jika ditanya sesuatu yang tidak diketahui untuk menyatakan tidak mengetahui. Kalau dah tak tahu, mengaku je. Jangan kita mandai-mandai pula. Jangan terasa hebat, kita cover benda lain. Janganlah. Dah tak tahu, confirm. Tak tahu. Tanya lagi Tok Guru, ada lagi yang tahu. Tanya lagi orang yang lagi tahu. Kita mengaku terus. Walaupun secara langsung, walaupun siaran langsung. Kalau dah tahu, memang kita tak tahu, jangan kita nak mandai-mandai kita amat mengetahui. Itu kesilapan besar. Dan ketahuilah bahawa sabar itu dalam segala hal bagaikan kepala di badan. Maka bila kepala terlepas dari badan, rosaklah badan. Demikian pula bila kesabaran itu terlepas dari suatu hal, maka rosaklah hal keadaan itu. Kemudian ia berkata, sukakah saya tunjukkan kepadamu orang faqih yang benar-benar mengerti agama? Jawab mereka, baiklah ya Amirul Mukminin. Imam Ali radhiyallahu anhu berkata, orang yang tidak memutuskan harapan orang dari rahmat Allah dan tidak mengamankan orang dari balasan hukuman Allah, dan yang tidak mempropagandakan maksiat kepada orang-orang dan tidak berani menyatakan orang arif itu di dalam surga, sebagaimana tidak mengatakan orang maksiat itu dalam neraka, sehingga Tuhan sendiri yang memutuskan. Dan orang yang terbaik amalnya janganlah berasa aman dari pembalasan Allah, sebab Allah telah berfirman, tidak akan merasa aman dari hukuman Allah kecuali orang yang rugi. Juga orang yang sejahat-jahat manusia jangan putus harapan dari rahmat Allah. Sebab Allah berfirman, sesungguhnya tidak patah harapan dari rahmat Allah kecuali kaum yang kafir. Orang Islam, orang mukmin, orang muslimin tetap dapat harapan daripada Allah SWT. Bukan kita harap, Allah tunggu kita, Allah tunggu taubat kita. Sebab tu jangan bimbang dengan bab taubat kita. Rahmat Allah terbuka luas untuk orang-orang yang hebat di sisi Allah Ta'ala, kecuali kaum yang kafir, kaum yang menentang Allah Ta'ala, kaum yang tak mau fahamkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya dari Yazid Ar-Rakasi berkata, jika seorang masuk ke dalam kubur, maka sembahyangnya berdiri di sebelah kanan dan zakatnya di sebelah kiri, dan taat menaunginya dan sabar membela kepadanya. Bahkan ia berkata kepada lain-lainnya, silakan kamu bela dia jika kamu dapat membelanya. Kalau tidak, saya yang di belakangnya, yakni saya sanggup menyelesaikan dan menolak siksa daripadanya. Allah. Tu pembela-pembela kita waktu kita di dalam liang lahat. Ulang balik. Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya dari Yazid Ar-Rakasi berkata, jika seorang masuk dalam kubur, maka sembahyangnya berdiri di sebelah kanannya. Sembahyang tu jadi perisai di sebelah kanan.
amalan sembahyang. Zakatnya di sebelah kirinya. Dan taat menaunginya. Ya. Taat dengan apa? Taat dengan Allah, taat dengan Rasul, taat dengan kitab Allah Subhanahu wa taala. Dan sabar membela kepadanya, bahkan ia berkata kepada lain-lainnya, silakan kamu bela dia jika kamu dapat membelanya. Kalau tidak, saya yang di belakangnya, yakni saya sanggup menyelesaikan dan menolak siksa daripadanya. Dari keterangan ini nyata bahawa sabar itu seutama-utama amal. Bahkan Allah berfirman, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya orang-orang yang sabar akan diberi pahala mereka tanpa hitungan. Az-Zumar ayat 10. Ni disuruh kita bersabar. Hebat macam mana cubaan Allah Subhanahu wa taala, kita tetap teruskan sabar kita. Abu Warad dari Muhammad bin Muslim berkata, seorang datang kepada Nabi SAW dan berkata, ya Rasulullah, habis hartaku dan sakit badanku. Maka dijawab oleh Nabi SAW, la khaira fi abdin la yazhabu maluhu wa la yasqamu jismuhu. Inna Allaha iza ahabba abdan ibtalahu wa iza ibtalahu sabbara. Rasulullah SAW bersabda, tidak baik seorang hamba yang tidak habis hartanya dan tidak sakit badannya. Sesungguhnya Allah jika cinta kepada hamba, maka diujinya dengan balak, dan bila telah ditimpa balak, maka Allah memberinya kesabaran. Tu cerita bab sabar, ya, diuji Allah Taala, hanya kena renung. Kena renung kita, tidak baik seorang hamba. Dijawab oleh Rasulullah SAW, disoal oleh sahabat, datang kepada Nabi SAW dan berkata, ya Rasulullah, habis hartaku dan sakit badanku. Maka dijawab oleh Rasulullah SAW, tidak baik seorang hamba yang tidak habis hartanya dan tidak sakit badannya. Sesungguhnya Allah jika cinta kepada hambanya, maka diujinya dengan balak, dan bila telah ditimpa balak, maka Allah memberinya kesabaran. Tu maknanya, jangan bimbang apa yang kita infakkan, apa yang kita sedekahkan. Ali bin Abi Talib radhiyallahu berkata, ayyuha rajulin jasaba habasahu sultanu zulman famata fi habsihi fahuwa syahidun fa in sarabahu famata fahuwa syahid. Tiap orang yang dipenjarakan oleh raja dengan penginayaan sehingga mati dalam penjara, maka ia mati syahid. Dan bila dipukul sehingga mati, maka ia mati syahid. Ini diceritakan oleh Ali bin Abi Talib. Orang yang dipenjarakan oleh pemerintah ataupun raja dengan inaya ataupun kezaliman yang dilakukan hingga mati dalam penjara, maka ia mati syahid. Dan bila dipukul sehingga mati, maka ia mati syahid. Ini berlaku ramai ulama-ulama di Mesir, di Syria, di Jordan dan macam-macam mati, ya, pasal dizalimi oleh pemerintah. Nabi SAW bersabda lagi, inna rajula litakunu lahu darajatu innallahi la yablughuha bi amalihi hatta yubtala bi bala'in fi jismihi fayablughuha bizalik. Rasulullah SAW bersabda,
Sesungguhnya ada kalanya Allah telah menyediakan suatu darjat bagi seseorang, tetapi tidak dapat dicapai dengan amalannya, sehingga diuji dengan balak yang menimpa pada jasmaninya, maka tercapailah dengan itu. Nabi bersabda, sesungguhnya ada kalanya Allah telah menyediakan suatu darjat bagi seseorang, tetapi tidak dapat dicapai dengan amalannya, sehingga diuji dengan balak yang menimpa daripada jasmaninya, maka tercapailah dengan itu. Kadang-kadang kita nak beramal sampai ke satu level, kita tak terdaya. Akhirnya Allah uji dia dengan ujian yang hebat, dengan balak yang timpa padanya. Maka bila bab ujian tu dengan ada bab kesabaran, maka tercapailah darjat yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pasal apa? Ujiannya. Kalau dengan amalannya belum tahu lagi. Itu antara diceritakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian diriwayatkan bahawa ketika turun ayat siapa yang berbuat dosa pasti dibalas menurut dosa itu. Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata, "Ya Rasulullah, bagaimana akan dapat bergembira setelah ayat ini?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dan menjawab, "Semoga Allah mengampunkan bagimu, hai Abu Bakar. Hai Abu Bakar, tidakkah engkau sakit? Tidakkah engkau menderita gangguan? Tidakkah engkau lelah? Tidakkah engkau berduka cita? Maka itu semua dari apa yang akan dibalas, yakni semua yang terkena padamu itu sebagai penebus dosa-dosamu." Allah. Tu. Kadang-kadang kita tak hendak bertaubat, tapi Allah uji dengan perkara yang hebat. Itulah yang menjadi balasan dosa kita ataupun pemusnah dosa kita. Saya ulang balik. Siapa yang berbuat dosa pasti dibalas menurut dosa itu. Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata, "Ya Rasulullah, bagaimana akan dapat bergembira setelah ayat ini?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Semoga Allah mengampunkan bagimu, hai Abu Bakar. Hai Abu Bakar, tidakkah engkau sakit?" Itu sakit menyebabkan dihapuskan dosa kita. Tidakkah engkau menderita gangguan, bab gangguan kita sakit, kita diganggu, kita diseksa dan macam-macam. Itu yang menghapuskan dosa kita. Tidakkah engkau lelah? Lelah itu penat dan macam-macam lagi. Maksudnya itu juga sebagai penebus dosa kita. Tidakkah engkau berduka cita? Sedih yang amat sangat bila diazab dan diganggu dan macam-macam. Maka itu semua dari apa yang engkau akan dibalas, yakni semua yang terkena padamu itu sebagai penebus dosa-dosamu. Dengan amalan kita belum tahu, tapi bila Allah cuba, Allah bagi ujian, itulah sebagai satu tebusan dosa kita. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu berkata, ketika ayat ini turun, maka Nabi SAW keluar dan bersabda, telah turun kepadaku ayat yang bagi umatku lebih baik dari mendapat dunia seisinya. Lalu Nabi SAW membaca, siapa berbuat dosa akan dibalas dengannya. Kemudian Nabi SAW bersabda, sesungguhnya seorang hamba jika berbuat dosa lalu menderita balak di dunia, maka Allah tidak akan menyeksanya kedua kali, yakni kemurahan Allah tidak akan menyeksa hambanya dua kali. Allah, tuan-tuan, sayangnya Allah Ta'ala tu, diujinya kali pertama, dia tidak ulang kali kedua. Siapa yang berbuat dosa akan dibalas dengan dosa tersebut. Kemudian Nabi sabda lagi, sesungguhnya seorang hamba jika berbuat dosa lalu menderita balak dunia, maka Allah tidak akan menyeksanya kedua kali, yakni kemurahan Allah, rahmat Allah Ta'ala, dia tidak akan mengulang lagi siksaan yang terjadi pada hambanya kali kedua.
Sikit lagi Abu Laid berkata, seorang tidak akan dapat mencapai tingkat orang-orang yang baik kecuali dengan sabar dan atas penderitaan, kesukaran dan gangguan. Allah menyuruh Nabi SAW bersabar. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, yakni sabarlah sebagaimana telah sabar para rasul-rasul yang bersemangat besar. Itu diingatkan Rasulullah SAW supaya mengingat sahabat-sahabat dulu ataupun nabi-nabi dulu yang sabar atas apa juga ujiannya. Khabab bin Al-Arad radhiyallahu berkata, kami datang kepada Nabi SAW yang sedang bersandarkan serbannya di bawah naungan Kaabah. Maka kami mengeluh kepadanya penderitaan kami dan kami berkata, tidakkah engkau berdoa kepada Allah supaya menolong kami? Maka Nabi SAW segera duduk dengan muka yang telah merah dan bersabda, inna man kana qablakum kana yu'ta birrajuli fayughfaru lahu fil ard khufratan wa yuja'u bil minsyari fayuda'u ala ra'sihi fayuj'alu firqataini ma yasrifuhu zalika an dinihi. Sesungguhnya dahulu orang-orang yang sebelum kamu ada kalanya seorang dihadapkan, lalu digalikan tanah, dan sesudah ditanam didatangkan gergaji dan diletakkan di atas kepalanya, sehingga terbelah dua badannya dan tetap tidak berubah agama dari seksa itu. Ni contoh yang diceritakan oleh Rasulullah SAW pasal ada sahabat yang mohon pada Nabi supaya segera supaya segera menolong mereka untuk berdoa kepada Allah Ta'ala untuk menyegerakan penderitaan mereka. Akhirnya Nabi bingkas bangun, membacakan ayat dan bersabda, sesungguhnya dahulu orang-orang yang sebelum kamu ada kalanya seorang dihadapkan, lalu digali tanah, kemudian ditanam, didatangkan gergaji dan diletakkan atas kepalanya, sehingga terbelah dua badannya dan tetap tidak berubah agama dari seksa itu. Maksudnya susahnya zaman dulu, zaman Nabi Zakaria, Nabi Yahya, sampai digergaji kepala untuk mempertahankan agama. Kita jangan sampai terbiar agama kita, jangan kita sampai tergadai agama kita disebabkan dengan bab dunia sanggup menggadaikan agama kita. Jangan kita mengundang kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah takat tu malam ni kita sambung esok. Bab ni panjang lagi, ada lagi 3, 4, lebih pada 4 muka surat. Tajuknya sabar menghadapi balak dan kesukaran. InsyaAllah kita sambung esok, dan kita buat di subuh, sambung bab ni. Mudah-mudahan kita terus bersabar walaupun balak sedang terus berjalan di kawasan kita. Contohnya di COVID-19. Tuan-tuan teruskan bab sabar, jangan dipandang dengan bab kesabaran ni. Teruskan bab sabar, insya-Allah Allah dekat dengan kita, Allah mendekati kita, Allah sayang orang-orang yang sabar. Itu yang kita baca sekarang ni. Mudah-mudahan kita teruskan bab kesabaran kita. Yang terbaik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang lemah daripada saya sendiri. Kita sudahi dengan Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imana wa ahsin a'malana wa si' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anis syarri amna wa tu khairu.
Allahumma tawil a'marana wasahi ajsadana wan nawir qulubana wasabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anis syari'a billah wa waqti hawadina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebaikan, jauhkan kami daripada kejahatan, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma taribi la ilaha anta tani wa la hadika wa hadika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu wa buluka bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfirli fa innahu dzunuba illa anta taghasanna biz jabar wa tasamna malakut allazi la yamut isrif annal bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya'allah la yasuku khayrullah. Bismillahi ma sya'allah la yasrifu suwayullah. Bismillahi ma sya'allah ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illallah. Bismillahi ma sya'allah la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi wal rasul wal mu'minin. Allahumma ghanina bihalalin an haramik wa bi fadl min siwak. Bismikallahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asma. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma asmi azza. Bismillahil kafi. Bismillahil muafi. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma asmi syai'un fil ard wala fis samai wa samiu alim. Bismillahi ala nafsi wa dini. Bismillahi ala yuhani wa mali. Bismillahi ala kulli syai'in a'tani rabbi. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu Rabbi la usyriku bihi syai'an nazajaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairuk. Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'is su' wa min syarri kulli dabbah anta akhizun binasiyatiha. Inna rabbi ala siratim mustaqim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Wa sallallahu wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Insyaallah jumpa lagi esok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.